Itaalias me oleme juba mõnda aega olnud. Tulime siia nädala alguses, tegime kõigepealt siis ühe testipäeva ette ja või mis täna alustasime siis simulatsioon ralliga. Idee on selles, et leida veel siis vigu või nõrkasid kohtasid, et aru saada, mida me veel peame uueks aastaks parandama ja edasi arendama, et põhimõtteliselt siis teeme 3 päeva nagu päris ralli ette näeb, et täna me sõitsime 7 kiiruskatset koos ülesõitsidega ja homme Kerri sõidab samamoodi ja siis edasi Tani, et põhimõtteliselt auto saab 3 päeva sõita nagu päris rallil ja samamoodi mehaanikud saavad 3 päeva töötada autokallal nagu päris rallil, et see on see eesmärk. Ja elektrit autos on meil nüüd oma jagu, et siuke oma 80-90 kilo patareisid on kaasus, siis saab salvestada elektrit ja ütleme nii, et eeskirjad on suht koht keerulised ja piiratud, aga lühidalt siis, kui me katse peal suudame teatud hulga energiat salvestada, siis me saame seda teatud hulgal ka peale seda kulutada, et see kõik on meil suht koht toores ja nüüd regulatsioon hakkab paika saama, aga me peame lihtsalt veel enda jaoks leidma need õiged ja head viisid, kuidas seda maksimaalselt ära kasutada. No, muudetud iseenest autokallal on palju, et kõige positiivsem ja suurem muudatus on auto turvalisus. Turvapuur on päris palju muutunud, mida me tavapäraselt oleme näinud ja kindlasti on samm õiges suunas, aga kõik muu on jah, kiiruse poolest pigem samm tagasi. Auto on raskem, igasugused veermiku detailid on tehtud raskemaks, differentsiaalid on tehtud lihtsamaks ja palju asju on piiratud, et enam ei ole näiteks differentsiaali nii-öelda valikuid ja stabilisaatorite valikuid on näiteks vähem ja nii edasi, nii edasi. See on palju asju, mis kõik on piiratud ja on üritatud teha võimalikult lihtsaks ja otsekoheseks. Et see kindlasti auto kiirust mõjutab oma jagu. Et muus osas mootor on iseenesest on täpselt sama. Käigukast on 5 käiku ja manuaal. Amordi käiku on piiratud ja nii edasi, et eks neid muid asju on palju, mis on muudetud, aga üldiselt kõige suurem muudatus ongi turvalisus, mis on kindlasti positiivne ja siis siin on hübriid, mis on suht koht uus asi kogu selle sarja jaoks, et see on midagi, mis vajab veel avastamist. Autod on raskemad ja kindlasti käituvad teistmoodi, telje vahe on pikem ja üleüldiselt ma arvan, auto on vähem mängulisem, et see pärast juba on teistmoodi sõidustiil ja kindlasti see hübriid ikkagi hakkab oma jagu palju mõjutama, et see kindlasti tahab ka omamoodi lähenemist ja tarka lähenemist ja väga häid strateegiaid ja palju läbimõtlemist ja erinevad simulatsioone erinevate katsete kohta ja need asjad. Et ma arvan, see taustatöö hakkab kindlasti olema olulisem, kui ta siiamaani on olnud. Et see ei saa kindlasti lihtne olema, aga ma usun, et kui sellega palju vaeva näha, siis see võib nagu päris suure vahe teha, et see uus generatsioon ei pruugi enam olla see, kes ütleme, et kellel on rohkem julgus, seega on kiirem, et ma arvan, et siin võib isegi see olla, et kes on targem ja võib-olla kurvis aeglasem, siis sirge peal võib ikkagi palju kiirem olla, et see saab olema huvitav periood. Montega on väga lihtne, ma arvan, et seal keegi ei tea, mis saama hakkab ja mis tulema hakkab. Meil on kindlasti veel palju tööd ees ja täna veel Monte peale ei mõtle, et katsuks kõigepealt oma asjad järje peale saada. Selle aasta lõpuks enne kui autod peavad olema oma logeeritud ja siis me saame hakata Monteks ette valmistama spetsiaalselt, aga hetkel ikkagi on full fookus selle arendusperioodil.